Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in ah John gelh sung pan hi a, a lian 7 a neu 40 panin a 53 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu vai tawh kisai in ah mihonpite, mipite in ah Topa Jesu tawh kisai in ah a muhna uh a kibat lohnate mu thei hi. Mi pawlkhatte in ah Topa Jesu kamsang khat hi ci-in ah sang uh a, mu a, mi pawlkhatte leuleu in ah kamsang bek hi loin Messiah, Pasian Tapa hong pai ding Messiah, Israel minamte hong gumkhia ding Messiah hi ci-in ah sannate i mu thei hi. Pawlkhatte leuleu hi leh pen Topa Jesu Messiah bangci bang piang thei ding ahi hiam? Amah pen Galilee Nazareth gam pan hong pai ahih manin Lai Siangtho sungah Messiah pen David suan le khak sung pan hong hi ding a, Bethlehem khua pan hong pai ding hi cihte a gelhna thute tungtawnin ah amah pen Galilee pan hong pai ahih manin hi lo ding hi ci-in ah amah tawh kisai-in mihonpite amau i ngaihsutnate, a kibat lohnate i mu thei hi. Tham lo in ah biakna lama thuneite le Farisee-te mahmah in zong Topa Jesu tawh kisai in ah amaute in ah ama tungah a gamtatna kampaunate diakdiakin Sabbath ni in ah nasepnate, micinate damsaknate, thupha bawlnate zongin Pasian pen Pa ci-a sam ahih manin amah le Pasian a kipumkhatna, amah mah Pasian ahihnate a tungtawnin ah amaute muhna ah Jesu pen mawhna in mi ahi hi. Pasian pen Pa sam ahih manin amah le amah Pasian kinei hi ci-in ah tuate tungtawnin ah amah pen sang thei loin amah pen suam dingin amah pen hun hoih hun pha zongin ah Topa Jesu tawh kisai in ah amaute in ah thukikupnate na nei khin a, amah pen mat ding a sawm khin ta ahi uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah ama i thugennate, a mannate, ama i gamtatnate in ah Sabbath ni ah Pasian thupha a bawlnate, mite tungah thupha a bawlnate, vantung a Pa Pasian zong pen tuni ciang dong khawl loin na semin ahih mah bangin kei in zong ka Pa kiang pan ka muhsate hih leitungah mihing khat ka hihna tawh kei zong khawl loin thupha a bawl ka hihnate ci-in ah a don khit tak ciangin Farisee-te le Lai Siangtho siamte pawlkhat in ah Topa Jesu tungah en thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen thah dingin ah amaute ki-um ta uh hi. Tua ahih manin ah Pasian, Topa Jesu tawh kisai in ah Farisee-te le biakna lama thu neite in ah Topa Jesu thu a kan dingin ah biakinn cingte tungah thu pia in, aman bang gen hiam, aman bang sem hiam, amah biakinnpi hong pai leh ko kiang hong paipih un ci-in ah thu na vaikhak uh hi. Ahi hangin ah biakinn cingte in ah Topa Jesu thugennate, a nasepnate a muh tak ciangin amaute lungsim sungah hih bangin, hih pa bangin ah a pau na sem ngei kuamah om lo hi ci-in ah thei ahih manin Farisee-te le thuneite kiangah paipih lo in ah na om hi. Tua ciangin ah Farisee-te heh in ah tuate lak panin zong Nicodemus in zong Topa Jesu tawh kisai in ah amaute tungah bang na gen hiam i cih tak ciangin ah eite thukham sung mahmah zong mi khatpeuh eite in ah thu le la i neih tak ciangin ama thu tawh kisai in ah amah gensak phot in, ama thugente ngai in ah ama gamtatnate kantel masa lo in ah eite in ah thu i khen ngei kei hi. Tua ahih manin hih Nazareth khuami Jesu kisai in zong eite in ah ama thu kantel masa ding, ama thugente ngai masa leng hoih ding hi ci-in a gen tak ciangin a lawm Farisee dangte in ah ama tungah nang zong amah um na hi hiam ci-in ah na na kosan uh hi. Tua ahih manin Topa Jesu nuntakna sungah ama i thugennate, lungdamna thu tangkonate zongin ah na lamdang bawlnate tungtawn ah mi tampite in ah um in ah sang thei in ama nungzui nuam tampi om hi. Tua mah bangin mi tampite mah bangin ah ama i thugennate tungtawnin amaute in ah ama hong paina khuate tungtawnin ah hih pen Pasian Tapa hi lo ding hi, Messiah hi lo ding hi. Amah pen Galilee pan hong pai ahih manin ah kamsangte thugenna tungtawnin ah Messiah pen Galilee pan hong pai ding ci lo in ah Bethlehem khua pan hong pai ding a, David suan le khak hi ding hi ci-in ah amaute in ah tua bangin ah Lai Siangthote tua tungtawnin ah Topa Jesu na thang thei lo hi. Ahi hangin ah amaute in ah Topa Jesu thu kantel lo ahih manin ah amah pen Bethlehem a suak in, Bethlehem panin ah Egypt gam ah galtai in ah galdaih khit tak ciangin Nazareth khua ah hong khankhiatna thute amaute in thei lo ahih manin hih bangin ah ama tungah a sanzawh lohnate thu ahi hi. Tua ahih manin tu hun ah eite Khristiante in ah Topa Jesu thute thei in ama sangin ah, tua ahih manin eite nuntakna sungah zong Topa Jesu tawh kisai in ah a thei nai lo, a tel nai lo mi tampi om ding a, tua ahih manin tuate tawh kimuh tak ciangin zong eite lam panin, Topa Jesu lam panin ah a pang, Topa Jesu tawh kisai in ah eite in ah thugente nate tawh ahi zongin ah, ahih kei leh zong nuntakna mahmah tawh zong Topa Jesu nungzuite hihnate eite in ah i panpih ding tuni ei Khristian thuzuite vaipuak bek tham lo in ah, tu hun pen Nu pawlpi in ah zetan hun, vua hun ci in ah Topa Jesu i gimsawkna hun, singlamteh lampi a totna hun sungah eite in ah mah taisan loin amah tawh kipumkhat in, ama i minthanna tawh hong thawh khit tak ciangin, ama i vangliatna minthanna thuphate i san nop mah bangin, ama i gimthuakna haksatna hun ah zong eite in ah amah taisan loin, amah tawh kipumkhat in, amah tawh omkhawm in, amah tawh thungen khawm in, amah tawh pumpi kidek khawm in i omnate hun i hun pha ahi. Hih zetan hun, vua hun sungah zong eite in ah i gamtatnate, nuntaknate tawh Pasian a um takpi, Topa Jesu Messiah Pasian taktak hi ci-in ah Topa bangin ah i san mah bangin, Pasian mah bangin i san mah bangin ah Topa khat in zong eite in ah ei nuntakna sungah ama i gamtatna bangin, ama i deihna bangin gamtat ding tuni ei Khristian thuzuite i vaipuak hihnate eite in ah phawk in, eite in zong eimah nisim nuntakna sungah a diakdiakin hih vua hun, zetan hun pen cimtak hun, thadah hun hi loin, Topa Jesu gimthuakna sungah eite tawh amah tawh kipumkhat nading hun, amah tawh kipawl theih nading hun, hoih hun pha bangin ah eite in ah sang thei in, eimah i upnate, eimah i thungetnate tawh ahi zongin ah, i gamtatnate, pumpi kideknate tawh in ah, cipiakna, thupha bawlnate tawh ahi zongin ah eite in ah mite mai-ah eite in ah khuavak bangin lak zawh ding i vaipuakte tuni in ah vua hun sungin ah eite a dingin ah hun hoih hun pha hi a, tua bangin ah eimah i upnate mite mai khuavak bangin ah vua hun sungah i nuntak ding bek hi loin ah, Khristian nuntakna sung khempeuh eite in ah i thuphate, Pasian thuphate, Topa Jesu in zong a nuntak lai-in ah midangte tungah deihna om loin kisam pangte tungah ama Pasian thuphate, thupha bawlnate a neih mah bang ei thuzuite in zong eimah i nuntakna sungah, eimah i nuntaknate tungtawnin mite mai-ah Pasian hoihna, phatna, diknate, gamtatnate, nuntaknate lakkhia zo thuzuite i suahtakna mimal kim ciat Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.